Yo! Alor, to enn ti zenes, to pena ase kas, ek to anvi fer heavy metal kouma mwa, e mwa osi mo koumans parey kouma zot, pena kas, me mo ti anvi aste bann materyel neseser. E vwala. Bann zafer ki to bizin, enn, laptop, de, enn lagitar, biensir, trwa, enn gitar bas de to swa, kat, enn audio interface, sink, enn mikro, e sis, kouma sa apel? To pou bizin enn digital audio workstation. Mwa, mo servi Reaper parski li free, anfin, li sipoze 60 dolar, me Morisien. E set, to pou bizin enpe plugin kom Amped Activity free pou gitar. To servi TSC Audio BOD, ki enn bass overdrive ki mari interesan. To kapav servi Steven Slate Drums, ki free, ena enn free version ki deor e ki pa mal ditou. E vwala, samem tou. E to gagn rezilta koumsa alafin. E si to'nn kontan, be, follow mwa, subscribe.